أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. قوله سبحانه وتعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا. Ayat sa Suratun Nisa 126. In ayat yan, ini patampal sin Allah, ini declare sin Allah. In siya in tagmilik ha katan-katan piyapanjari niya. Pitu lapis ha langit, iban unu in piyapanjari niya ha lawm, iban pitu lapis ha lupa', unu in piyapanjari niya ha lawm, lillah. In meaning sin lillah, in tagmilik Allah. Explainun natu' ha marayaw in lillah. Maskin duun hadja kitaniyu makatubtub sa lillah yan. لله ما في السماوات وما في الأرض. Kāku' laung sin Allah a tagmilik, aku in napapanjari, aku in nagbuut-buut unuhun ku. Aku da isab laung sin Allah in nagbutang sa kunu' sila magdiin, in katan-katan piyapanjari ku yan. Ha pitu lapis ha lupa', iban pitu lapis ha langit. Khalqan, pasal laung sin Allah aku in napapanjari. Tasarrufan, iban aku da isab laung sin Allah nag-maintain kanila. Wa masiran, aku da isab laung sin Allah in magmumus kanila. Kaya, malaingkan in question duun, in Qur'an, in tarkib, in grammar sin Qur'an, ولله ما, ما. ما. In ma yan, sa qawaidul lugha, gamitun sa way akal niya. Sawpama aturun natu' in tarkib, in meaning niya, in tagmilikan sin Allah, amu ini manga way akal. In awn akal niya, wayruun tagmilik sin Allah. Ya. Ma. Sawpama na isab in siyabbut sin Allah, ولله من. Pasal in man, gamitun sa taga akal. Di' da isab makalamud in manga kambing iban manga unu-unu na way akal niya. Ya. Bali laung sin manga ulama, giyamit sin Allah in ma ghalibiyah. Ghalibiyah, in meaning niya, mas mataud in piyapanjari sin Allah way akal niya. Hangkan yadtu in grammar sin Qur'an, duun niya kiyawa' sa kamatauran. In majority ha piyapanjari sin Allah ha babaw sin dunya, way akal. Hangkan in giyamit niya ma, ولله ما. Ya. Sawpama in giyamit sin Allah, ولله من, na kitaniyu hadja manusiya' makhluk niya. Way nakalamud in manga karabaw, iban manga sapi', way akal. Okay, okay. Malaingkan in giyamit sin Allah, ma lil ghalibiyah, laung sin mufassirin. In kiyawa' sin Allah, majority. Pasal in majority, ha piyapanjari sin Allah ha babaw sin dunya, way akal. In piyapanjari niya awn akal hadja duwa. Manusiya' iban jin. Dugaing dayn duun, way na akal niya. Na manga malaikat, ustad. Yadtu sa langit. Bukun di ha lupa. Okay, ha? Kaibanan na manga ulama. Pasal in siyabbut sin Allah, sipat. Sipat. Katan-katan nagsipat, ha babaw sin lupa', iban ha babaw sin langit, piyapanjari sin Allah. Mayta' na isab, ini biyadtu sin manga ulama, biya' da isab kiyapamung sin Allah, فانكحوا ما طاب لكم. فانكحوا ما طاب لكم, laung sin Allah. Asawahan niyu in ma. Sawpama ma, aturun natu' meaning sin ma, hihinang sin Allah in manga babai sa way akal. Way niya ini فانكحوا من. Wala', la, la, la. Ini niya, فانكحوا ما طاب لكم. Giyamitan niya sa ma, para sa way akal niya. Mayta' yadtu? Laung sin Allah, in pangasawahun sin usug sa babai, sipat ha upat. Sipat yadtu in pangasawahun, bukun amu ini babai yaun. Amu ini daakan sin Allah, asawahun sa babai, sipat niya upat. Malingkat babai. Marayaw in pagguwa' niya ha dunya babai. Taga alta' babai. Bara agama babai. Sipat. Laung niya in biyayta' sin Allah, tiyarkiban niya sa ma. Bukun in meaning sin ma duun way akal niya. Di', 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 di'. فانكحوا ما طاب لكم من النساء, laung sin Allah. Pasal in agama Islam, in pardaakan niya sa pangasawahun sa babai, amu in sipat yadtu upat. Okay, ha? Hangkan yadtu tiyarkib niya sa ma. Ma. Okay, pasal way akal sin malingkat, amu ini dagpus malingkat, way akal niya. Amu ini alta', way akal niya. In royal, way akal niya. Ha? Hangkan yadtu laung sin Allah, ma. In yan na manga tafsir, kapatukan natu' sa manga tafsir Ibnu Usaymin, manga tafsir Al-Jazairi, in yan na manga tafsir sin manga ulama. Okay. ولله ما في السماوات وما في الأرض. Kāku' laung sin Allah tagmilik in katan-katan makhluk sa langit iban makhluk sa lupa'. In question duun, mayta' ini tagmilik mu da isab in bāy mu? Isulat sa titulu, in tagmilik sa bāy si pulano. Ubus ini bayta' sin Allah in wayruun tagmilik sa katan-katan tapi Allah. Yan na isab in discussion natu'. Maysi tagdapu sa lupa' ini, maysi Muhammad. Di' mapamung in tagmilik yan Allah, di'. In tagmilik si Muhammad. Malaingkan ini bayta' sin Allah, katan-katan piyapanjari niya siya in tagmilik. Yan in discuss na isab. Bali, pasal sin umbul satu kaw manusiya', ha katan-katan piyapanjari niya. Umbul number one. Hati niya biya' special kaw manusiya'. Unu dalil, unu manga example sa special kaw? Dihilan kaniya freedom. Pasal dihilan kaniya freedom, dihilan kaniya akal, dihilan kaniya pagbaya', shahwa, na pisikan kaniya tiyu'-tiyu' sa tagmilik. Hati niya, awn tagmilik mu. Malaingkan tiyu'-tiyu' lang. In parkala' ini dihil sin Allah kātu'niyu. Awn tagmilik natu', ari makadihil kātu'niyu paida. Awn na isab, makadihil kaymu paida makhluk, malaingkan di' mu, way sa tagmilik mu, bukun mu tagmilik. Awn na isab, dihil sin Allah kaymu, ikaw in tagmilik, pakadihil kaymu paida, malaingkan di' mu, bukun mu tagmilik, in unu in maytabu', unu in the end niya. Wala' sa power mu. Pang-example niya, bāy. Kaymu, pakadihil kaymu paida. Malaingkan di' mu kaingatan in the end niya apabila maglindul. Makaya mu sa di' malarak. Ta kita, maglindul. Unurun masunug. Makaya mu in sumipti. In meaning niya, pitsik lang, tagmilki di sin Allah kaymu. Bukun katan. Tiyu' lang. Ikaruwa na isab. Makhluk pakadihil kaymu paida. Malaingkan, wala' sa tagmilik mu. Unu yadtu na isab? Suga. Allahu Akbar. Suga. Ulan. Pakadihil kaymu paida makhluk. Malaingkan, wala' sa tagmilik mu. Wala'. Di' mu siya kapagbuut-buutan. Masuuk na tuud di katutan, mata mu yan, tagmilik mu. Pakadihil kaymu paida. Malaingkan di' mu siya kapagbuut-buutan, di' mu masipti sa di' mag-blurred, di' mu masipti sa kumangi', di' mu masipti sa di' magsakit. In meaning niya, tagmilik mu, pakadihil kaymu paida. Malaingkan laung sin Allah, wala' sa pagbuut mu, di' datungan sin sakit, kāku' laung sin Allah yan. Allahu Akbar. Kada isa katu'taniyu nagsami na mayta', ay blurred na ipangatud. Kita, tagmilik mu, pakadihil kaymu paida. Malaingkan, in uwian niya, wayruun sa power mu, di' kaw makapagbuut-buut. Ya. Awn na isab tagmilik natu', ari pakadihil katu' paida. Unu yadtu? Unu paida mu? Di' pakadihil kaymu paida. Apabila awn lupa mu duun sa manga bud yaun, di' mu katanuman, di' mu maayuput, kani apu' ku yaun. Okay, maw, malaingkan di' pakadihil kaymu. Wala'. Di'. Malaingkan in Allah, siya in tagmilik sa katan-katan. Ya, siya in nagdirihil, nagsustintu sa katan-katan. Siya da isab in mag-declare sa patayun ta kaw atawa kawaun ku na in yan. Ya. Hangkan, tuwan, apabila awn makapagsipat sa tuud yaun, pwede natu' subahun ha dugaing sa Allah. Tulang in kondisyon na pwede subahun mu in tau. Apabila makakaya mapapanjari. Makakaya mapanjari. Malaingkan in tau bihaun, awn gaus niya mapapanjari. Malaingkan, way nyawa niya, di' makajari, di' mag-asawa, di' mangintaw, way mapanjari sa tuwa. Ha? Kami ka awn tau, makanjari mapapanjari. Sa' biya' kiyapapanjari sin Allah. Mag-anak. Ha? Magtaud. Na-jackpot kitaniyu. Allahu Akbar. Mayta'? Napamina kaw sa sakatan ha hambuuk pasal maburu sin sakatan niyu mangintaw na manganak na ikaw sa sakatan ha hambuuk. Na hambuuk sa, pamika diya sakatan namu' ini babai iban usug. Na kada maburus, na Toyota. Rati, na, di' na kaw mami. Malaingkan in manusiya' makanjari mapapanjari. Malaingkan di' siya, way sa power niya in amu ini, pasuran niya sa nyawa atawa maburus atawa manga wala'. Wala' sa power niya. Malaingkan in Allah, Allahu Akbar, khalqan, kaya niya mapanjari, kaya niya pasuran sa nyawa, kaya niya paanakun. Allahu Akbar. Yan in power sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. ولله ما في السماوات وما في الأرض. Kāku' katan laung sin Allah. Allahu Akbar. In ikaw, kāku' sa laung sin Allah, in dugu' mu, aku in tagmilik. In sugar mu, aku in tagmilik. In mata mu, aku in tagmilik. In utuk mu, aku in tagmilik laung sin Allah. Pitikun ka hadja tiyu'-tiyu', hangkan na mataud, katu'taniyu, may gimuwa' barakal pa. Pag-uwi' niya, way na akal niya. Mayta' yadtu, pitik sin Allah in amu ini akal niya. Mataud. Allahu Akbar. Mataud in gimuwa' ha bay niya. Kondisyon in baran niya. Nagbalik, paralyzed na. Iyatake sin high blood duun sa palingki. Awn mabaya' ma-paralyze? Wayruun. Amuna ini dalil. Sa' bukun mu tagmilik in baran mu yan. In tagmilik Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya, hangkan laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. Ya, تؤتي الملك من تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء. Laung sin Allah, بيدك الخير. So Ali Imran, aku laung sin Allah in magdihil sa power. Aku in magbutang sa ini si sultan, atawa aku in magbutang sa ini naka-degree, aku in magbutang laung sin Allah sa ini mayor, aku in magbutang laung sin Allah ini president, aku laung sin Allah. Aku in magbuut-buut laung sin Allah. Allahu Akbar. Aku na isab laung sin Allah magbuut-buut sa laung niya ini igun. Igun ini governor yaun, sabihan. Aku na isab laung sin Allah. Aku na isab laung sin Allah magbuut-buut sa condition. Ay, laung sin Allah, dihilan sakit. Aku laung sin Allah. Wayruun laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' ini biyadtu sin Allah? Supaya matay in akal mu sa sumujud ka kaniya. Hangkan na biya' ini pag-explain sin Allah, ka in kahanda duun, supaya kaw makasujud sa kaniya, supaya kaw makapamung sa sir. Allahu Akbar. Malaingkan in kamatauran sin manusiya', ghafla. Unu in ghafla ini? Kiyalupahan nila in wayruun power nila. Bukun sila tagmilik sa katan-katan. Kaya, na. Hangkan na in discuss sin manga ulama sa pagbasa natu' sa Fatiha, مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. Awn na isab manga ulama magbasa, مالك يوم الدين. Manga magbasa biya' mag-imam. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. Awn na isab, مالك يوم الدين. Sawpama, awn manga biya' yadtu magbasa mag-imam, in yan karuwa correct. مالك يوم الدين atawa مالك يوم الدين, correct katan. Laung sin manga ulama, in meaning sin Malik, Malik, di' harung niya. Kay meaning sin Malik ini, awn pa piksikan niya sa power, di' harung niya. Awn pa dihilan niya sa maya dato, sultan, mayor, awn pa piksikan. Hangkan na Malik. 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 In meaning sin Malik sa adlaw qiyamah, way na kaniya in sultan, way na kaniya in presidente, way na kaniya in mayor, pantay in tau. Pantay in tau. مالك يوم الدين. Allahu Akbar. In power sin Allah sa adlaw qiyamah, tumarrang na. Pasal way na presidente, way na mayor, way na sultan, way na amu ini royal, way na laung sin Allah. Di' harung niya, Malik. مالك يوم الدين. Malik. Mayta' yadtu? Awn pa piksikan niya si governor. Awn pa piksikan niya si mayor. Amura kuman, na pasal sin katulibagbag, na di' na makatumtum sa dihilan na siya piyabuus siya. Piyabuus siya sa kasultan, piyabuus siya sa degree, piyabuus siya sa power. Di' makatumtum, kaw mika igun, manimbak. Allahu Akbar. May umatu magbunu', miyatay kabi. Mayta' yadtu? Di' siya mabaya' igun. Way siya nakaingat. Piyabuus lang kaymu, yaun bukun kaymu. تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء, laung sin Allah. Aku ba laung sin Allah in makadihil sa power, aku da isab laung sin Allah in magkaw sa power, aku da isab laung sin Allah in magbutang sa mataas sa tau, aku da isab laung sin Allah in magpabagsak sa tau. Allahu Akbar. بيدك الخير. Discuss na isab sin manga ulama بيدك الخير. Pasal way niya siyupatan sa بيدك الخير والشر, wala'. Duun kiyawa' sin manga ulama, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wala' na papanjari sa mangi' ha babaw sin dunya, wala'. Wala'. Wala', in Allah, wala' na papanjari sa mangi' di ha babaw sin dunya. In question, hawnu, dayn hawnu in mangi' yan? In katan-katan piyapanjari sin Allah ha babaw sin dunya marayaw. Hangkan na in tarkib sin Qur'an, بيدك الخير. Yaun ha lawm sin lima mu, power mu, in karayawan. Wala' niya ini yan, والشر, wala'. Sambil mangi' wala'. Pwede ini yan. Duun kiyawa' sin manga ulama, sin tawhid in Allah, wala' napapanjari sa mangi' di ha babaw sin dunya. Maskin mangi' in pangatud mu, mangi' in pagnanam mu, marayaw dayn pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marayaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapula ta kamu. Tampulan ta kamu. Sawpama in anak kaupirahan, anak mu kalasahan mu upirahan mangi'. Kaya mangi' na, di' mu kabayaan. Di' kaw mabaya'. In question, mayta' tuud magpirma in ama'? Laung sin doktor, pirma na kaw, laung niya, Father. Kaw di' ka mirma, nakasipitan in anak mu. Malaingkan in ikaw, mangi', ha pangatayan mu in upirahan in anak mu, di' kaw mabaya'. In question, mayta' tuud mirma in ama'? Mayta' pa upirahan niya? Mangi'. Pasal in resulta, sumanyang in anak. Allahu Akbar. Maig in sakit. Yan in sampul sin mangi' kaymu, malaingkan duun sa Allah, marayaw. Allahu Akbar. Kaya, biya' da isab lecture ku kaniyu. In katan taniyu magpakatut taniyu ha parasahan, test. Test. Ayaw kaw mag-uyum, ka-test yan. Nakapasi anak mu, naka-successfully usaha mu, mataud in sin mu, marayaw katan in anak mu, test. Ready kaw ka-test, in yan. Apabila na isab dumatung kaymu in di' mu kabayaan, ngi' parasahan, malaingkan masi-masi naman kaw nag-ibadat, malaingkan dimatung kaymu in miyatay in anak mu. Na-bankrupt kaw sa pag-usaha. Diyatungan sakit in anak mu atawa asawa mu. Unu yadtu? In panayma sin mu'min, ubat. Ubat. Allahu Akbar. Ha? In parasahan, test. Ready kaw ka-test, bali di' kaw makapass. In mangi' parasahan, unu in akidat sin mu'min? Ubat. Mayta' tuud ubat, tuwan? Laung sin Nabi Muhammad, إذا أحب الله عبدا ابتلاه. Hadis. Apabila in Allah kakalasahan niya in ipun niya, dihilan niya problema. Mahunit ha hadis yaun, tumtuma niyu, ah. Uri mi explain. Hala, mayta' tuud marayaw pa di' niya aku kalasahan, mi karihilan aku problema. Allahu Akbar, ah. Hadis. Apabila laung sin Rasul, kakalasahan ka sin Allah, palagi ka niya bibigyan ng problema. Allahu Akbar. Problema sa sarili mu, problema sa anak mu, problema sa pera mu, problema katan. In tulibagbag, mayta' ini magsunud-sunud in problema ku, nag-ibadat man aku. Tulibagbag kaw. Wala' kaw nakahati sa dagan sin dunya. Hadis sin Nabi Muhammad, apabila kalasahan kaw sin Allah, piyalangka ka sin Allah, mag-urul-urul in problema mu. Mayta' tuud, tuwan? Sampulan ta kamu na isab sa para makatsap niyu ha marayaw. Apabila in anak mu, manusiya' pa manusiya', ولله المثل الأعلى. Manusiya' pa manusiya'. Apabila kalasahan mu in anak mu, diyatungan sipun, hawnu mu dahun? Hospital. 100% biya' susi ba, inda kuwit biya' si utoy biya' so. Di' na makatug in ina' niya, ama' niya, mayta' hawnu dahun? Pa doktor. Mayta' tuud? Supaya kaubatan. In lasa sin Allah sa ipun niya, sobra pa sa lasa sin ina' pa anak. In lasa sin Allah sa ipun niya, di' pa umatu in lasa sin ina' pa anak niya. Di', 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 di'. Allahu Akbar. Sobra in lasa sin Allah. Apabila tiyu'-tiyu' hadja ha dusa mu, laung sin Allah, parahan sa niyu sip. Pasal laung niya, andu', laung niya, kalasahan ku tuud. Allahu Akbar. Yari ha pangatayan ku siya. Sisipun in ipun ku yaun. Dayn niyu sa niyu sip. Unu in niyu sip? Problema. Hangkan na in apabila in problema, in panabuk mu kaniya, ubat, mu'min. Mu'min. Na awn ba katut taniyu, makapamung sa way dusa niya? Awn ba makapamung katut taniyu sa aku ini perfect, way dusa ku? Wala', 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 wala'. Adlaw-adlaw nagdurusa kitaniyu. Amura kuman, awn asibi, awn dakula'. Sign sin kalasahan ka sin Allah, ubatan ka niya magtuy. Apabila magdusa kaw tiyu-tiyu, nakakita' kaw sa medyo babai sexy, laung sin Allah, medyo critical, nagdusa. Hati niya medyo hinglaw. Na laung sin Allah, parahan sa niyu sip ka hinglaw. Allahu Akbar. Amu yadtu, dihilan ka sin Allah sa problema. Awn yadtu. Nag-usaha kaw, wala' kaw nakausaha. Problema. Allahu Akbar. Awn yadtu. Awn nahitabu sa pamilya mu. Allahu Akbar. Apabila dumatung in problema kaymu, nag-ibadat kaw, way napinda. In pamung kaw, "Alhamdulillah, kakiyalasahan aku sin Allah." Lasa sin Allah kaymu in problema. Lasa, Allahu Akbar. In way problema niya, di' mag-ibadat. Mulka sin Allah kaniya. Tumtuma niyu, ha? Way nag-ibadat, way sakit, mataud sin, marayaw bay niya, malingkat in kotse niya, malingkat in magsambahayang. In yadtu katan-katan, bukun lasa sin Allah. Unu yadtu? Mulka, pangganap. Pangganap sa mulka sin Allah kaniya. Dungugan in ayat. Pasal manga gana-gana, manga bichara ni Ustadz Muslim Mildidi, dungugan in ayat. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فلما نسوا ما ذكروا به. Ha kutika laung sin Allah, di' na makaya nasihatan in ipun ku, di' na magdungug. Tumaykud na laung sin Allah. Na unu in hinangun sin Allah kaniya? Taplingun niya, di'. Di', di', di'. Dihilan niya problema, di'. فتحنا عليهم أبواب كل شيء. Buhusan ku na laung sin Allah sa katan-katan kabayaan niya. Allahu Akbar. Ayat. Ibuhus ku na laung sin Allah in katan-katan kabayaan niya. فتحنا عليهم أبواب كل شيء. Katan kabayaan niya, dihil ku, duhul ku. Malaingkan simulang sa pardakan sin Allah, di' mabaya', di' magdungug, di' magsambahayang. Allahu Akbar. Sambil kiyadtu na kanila katan-katan, aku ba laung niya in kiyalasahan sin Allah, di' jamu ini magsasambahayang yaun. Kita ba laung niya, aku laung niya di' magsambahayang, mataud sin ku, kiyalasahan sin Allah. Allahu Akbar. Amu yadtu in akal sin manusiya' tuud bagbag. Baliw. Allahu Akbar. Hangkan na critical tuud ha babaw sin dunya, in mataud sin mu, kondisyon sin baran mu, in pamilya mu katan-katan pag-iskul sa manga bahalga' iskwela, malaingkan di' kaw magsambahayang, di' kaw mag-ibadat. Amu yadtu in situation a pinaka-critical ha babaw sin dunya. Pinaka-critical ha babaw sin dunya. فتحنا عليهم أبواب كل شيء. Apabila in manusiya' laung sin Allah kari niya na asipun in Qur'an ku, ibasa, bichara ku laung sin Allah kari na magad. Dulang ku na laung sin Allah sa katan-katan kabayaan niya. Okay man. Sambil laung sin Allah makuyag na siya. Allahu Akbar. حتى إذا فرحوا. Sambil laung sin Allah makuyag na. Manginsultu na sa manga bariman. Ang manga way sin di' pa kairu sa kapi, manginsultu. أخذناهم بغتة. Bigla laung sin Allah ipagmumus ku kanila. Allahu Akbar. Ha lawm sin happiness. Laung sin Allah, bagsak. Na, nakakulang magtuy ka, i-atake sin high blood. Na-paralyze. Allahu Akbar. Na kumatos. أخذناهم بغتة, laung sin Allah. Kawaun ku laung sin Allah sa bigla sa duun sa situation niya, nagkugkug siya. فإذا هم مبلسون, laung sin Allah. Uri ku kawaun duun, laung sin Allah, sa bigla, dihilan ku sa problema, di' ma-solve sin sin, di' ma-solve sin power, di' ma-solve sin unu-unu, di', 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 di'. Wayruun maka-solve kaniya, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' niya na ipagputas in problema niya. Aturan niyu na manga tuwan, in katan-katan manga tau simusulang sa Allah nag-ugusa sa haram. Na-hospital, naubus in katan nakapundar, nakaragang, naragay, yaun na sa hospital. Sambil miyatay di' na kaingatan ibayad sa hospital, ka naubus. Allahu Akbar. Nakapatawag siya tabang. Allahu Akbar. Amu laung sin Allah, mublis. Dihilan ku siya problema. Amaskin bilyun pa sin niya, di' maka-solve. Di'. Maubus lang. Na mataud biya' na. Mataud di' kiyasakupan ku, kaingatan ku, nag-usaha haram. Sambil way miyatay sa hospital, naubus in nakapundar niya, naragang in manga lupa', manga bay, naragang. Yaun na man sa hospital, nagkukulang. Sambil biyugtuan sin napas, maskin iguwa na sa hospital, di' na kaingatan unu kaw. Amu laung sin Allah, mublis. Mublis. Allahu Akbar. Ya. Na yan in critical, manga tuwan. Balikan ku. Apabila in Allah kakalasahan kaniya, nag-ibadat kaw, simusunug kaw sa pardakan niya, nag-ibadat, sambahayang kaw. Apabila ratungan ka sin, paratungan ka sin Allah sa problema, sakit sin baran, problema sa pamilya, problema sa asawa, in panabuk mu kaniya, tambal. Tambal. Allahu Akbar. Hangkan itu, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Magsukur. Allahu Akbar. Magsukur kaw. Apabila awn diabetic mu, awn high blood mu, laung mu, "Alhamdulillah, kakalasahan aku sin Allah." Ayaw kaw masusa. Allahu Akbar. Hangkan awn hambuuk anak, amu in kat sa agama Islam, in ina niya, kada adlaw, amu in injection sa diabetic yan. Anjir. Dimatung in anak. Tiyuksuk in ina. Pak! Laung sin anak, "Ina, pagsukur kaw pa Allah. Pasal, tuksuk yaun." Laung sin ina, "Hawnu in pagsukur? Sa' nalatag na sin tuksuk in lima ku ini. Hawnu in pagsukur?" Allahu Akbar. Pasal way nakahati in ina yaun. Laung sin anak, "Ina," laung sin Rasulullah, "hambuuk hadja tuksuk ha baran mu. Asal ikhlas in pangatayan mu, naig in dusa mu." Hambuuk hadja tuksuk, laung sin Rasulullah. Sa sakit mu, na napatuksuk. Ubus, alhamdulillah kaw kaini laung mu ni'mat sin Allah, rizki. Bukun hadja rizki in marana ba. Pabaya' mu'min kaw, mu'min kaw. Sibu' da in pagtabuk mu sa problema iban ni'mat. Problema, ni'mat. Rizki karuwa. Sawpama, amu hadja rizki, malanab, in problema, di' mu ma-take. Way pa kaw di' magpaksa iman na marayaw, wala pa, wala pa. Wala pa kaw di' magpaksa iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, duun kitaniyu, di' magkamali. Ha? Kaingatan in original a bariman, kasibu' in pag-accept niya, pagtabuk niya, sa masarap, iban problema, sa' in katan-katan yaun, ni'mat sin Allah. Ni'mat, alhamdulillah. Alhamdulillah, kapiyutul sin Allah in siki ku. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ini bini apa hambuuk. O bukun kaw bariman pa Allah, mayta' tuud mag-alhamdulillah ka naputul in siki mu. May abnormal a tau nag-alhamdulillah, putul in siki niya. Mayta' tuud? Nag-alhamdulillah kaw, ka awn dusa mu, way kaw nakahati, in katapat niya, putul siki. Allahu Akbar. Laung sin Allah, in dusa mu yan di' makaya sin sambahayang, di' makaya sin puasa, o di' makakaya kaniya, putul siki. Ba, pasal kalasahan ka sin Allah, di' pa harung niya, inig niya na in sakit mu. In di' niya kalasahan, duun niya na kulatahun sa pakuburan. Ya, hangkan yadtu, in akida natu', nag-ibadat, awn yan manga akida sin manga tau way panghati sa agama Islam, apabila in nag-ibadat kasug na matay, na maglingi-lingi sambil maglaway. Ha, sambil magligta. Ha. Laung niya kiyasipitan sin ustad yadtu, mari mangi', in hinang niya. Mayta' tuud laung niya nagnganganga. Samantala laung niya, in di' magsambahayang yaun, nag-uyum. Ha? Nag-uyum. Allahu Akbar. In meaning niya laung niya, mas marayaw in kiyamatay sin di' magsambahayang ka nag-uyum. In nag-ibadat yaun, nagnganganga lagi'. Allahu Akbar. Kiyasipitan laung niya, ustad, kiyasipitan. Hoy! Way akal mu. In kabayaan sin Allah sa para iman kalasahan niya, bang tumulak sa dunya, limpyu na in dusa. Limpyu na. Hangkan yadtu, apabila umabut sin malakal maut, awn pa problema, tiyu-tiyu, apa dusa mu? Na laung sin Allah, pasigpitan. Pasigpitan sa kamatay niya. Pasigpitan. Mayta' yadtu? Supaya laung sin Allah, kalasahan ku siya, matapus na in problema niya. Na, siya di' magsambahayang nag-uyum. Laung sin Allah, nag-uyum, tagarihan, duun sa pakuburan, kaduun aku kula tahun. Allahu Akbar. Yan na. Amuna yan, in tindug sin kada isa katu'niyu ibadat sin Allah. Marayaw, test. Problema, unu? Ubat. In life mu sa dunya, tuwan, relax. Allahu Akbar, relax. Dimatung in rizki, alhamdulillah. Dimatung in problema, unu na isab? Sabar. Ini ni'mat sin Allah. Hangkan laung sin Allah, وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. Allahu Akbar. Tiyawag sin Allah in problema ni'mat. Qur'an, Qur'an, manga tuwan. Allahu Akbar. Tiyawag sin Allah in problema ni'mat. وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة. Unu in zahiratin ini? Matampal manga sin, manga pagkaun, manga prutas, ni'mat sin Allah matampal. وباطنة, ni'mat sin Allah nakatapuk. Unu yan? Problema. Sakit. Allahu Akbar. Sakit. Hangkan na hi Shafi'i, awn nangasubu kaniya. Laung niya, laung sin nangasubu kan hi Shafi'i, "Ya Shafi'i, ikaw na in lamud kaw sa manga maingat sa dunya. In question ku, kunu' aku kalasahan sin Allah? Kunu' aku kalasahan sin Allah?" Laung hi Shafi'i, "Apabila kalasahan mu siya." Apabila kalasahan mu siya. Apabila kalasahan mu Allah, kalasahan ka niya. Na laung hi Shafi'i, "Unu in sipat sin malasa aku pa Allah?" Nag-lecture hi Shafi'i, hiyasubu sin tau, jamaa niya. "Unu," laung hi Shafi'i, "in sign a malasa na in Allah kāku'? Iban malasa na aku kaniya. Pasal in yan mu in, muna aku lumasa kaniya. Na unu in sign a malasa aku pa Allah? Magsambahayang, magpuasa?" Laung hi Shafi'i, "Di'. Di', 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 di'. Bukun yan sa. In sign sin malasa kaw pa Allah, sibu' in pag-approach mu, sibu' in pagtabuk mu sa ni'mat niya a marayaw, iban ni'mat niya a problema. Apabila in ni'mat niya sin, nag-uyum kaw. Apabila dumatung kaymu problema, kailangan mag-uyum da isab kaw. Malaingkan in tabiat sin manusiya', apabila ni'mat, oh, magpalakpak. Allahu Akbar, magpadu'a, magpadu'a. Umika problema, di' masalam. Nangirug, di' masalam. "Assalamualaikum." Ah, problema ini di' magsalam-salam, pagka-disturbo kaw. Allahu Akbar. Bisita. Ah, uy, pa, uy, kapatun problema ku, uy. Uy, bisita. Ah, in sign a malasa kaw pa Allah, in sign a kalasahan ka sin Allah, apabila pantay in pag-approach mu, pagtabuk mu sa ni'mat niya matampal, iban ni'mat niya problema, laung mu, "Alhamdulillah." In pag-uyum mu sa amu ini ni'mat niya matampal, rizki, nag-uyum kaw. Na labi marayaw umika problema, na bukun hadja mag-uyum. Magkatawa. Allahu Akbar. Yati bara iman. Bara iman. Malaingkan ini yan, mahunit. Mahunit implement manga kataw-taymanghuran. Mahang. Maskin siyu pa duun na nag-ibadat. Di' mu makita' kaniya mag-uyum, umika miyatay in asawa niya, miyatay in anak niya, na-bankrupt in amu ini sin niya. Unu, makita' mu mag-uyum. Eh, mangirug. Allahu Akbar. Mangirug. Wala' kaniya in lasa sin Allah. Wala'. Ya. Kinakaw natu', ah. ولله ما في السماوات وما في الأرض. Ya. Nakawa natu', na-explain sin Allah, in aku ba laung sin Allah in tagmilik sa katan-katan makhluk sa babaw sin lupa', iban babaw sin dunya. Iban aku ba laung sin Allah in amu ini napapanjari kanila, wayruun dugaing. Iban aku ba laung sin Allah in nagsustintu kanila, wayruun dugaing. Wayruun dugaing. Si hayup, si prutas, si manuk, si isda', wayruun dugaing nagdihil rizki atawa in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala'. ومصيرا. Aku da isab laung sin Allah magbuut-buut ta unu in diin nila. Unu in diin nila. In katan yaun makhluk yaun. Allahu Akbar. Hangkan na, in manga kahayup-hayupan, in manga makhluk pa dugaing kātu'niyu, dimiklir na sila. Sa' di' na sila sumulang sa daakan sin Allah. Maskin wayruun akal niya, way dihilan sin Allah sa akal, malaingkan in katan-katan sila. In kabayaan namu', ya Allah, itatak mu na, di' kami sumulang kaymu. Allahu Akbar. Ha? Si isda', laung sin Allah, piyapanjari ta kaw para kaunun sin manga tau, ha? Laung sin isda', huun, na nagpasag kaw. Allahu Akbar. Damikkiyan in si kambing, si sapi', si manuk. Laung sin Allah, piyapanjari ta kaw para kaunun sin tupu ni Adam, ha? Laung sin manga manuk, iban manga patu, iban manga kabaw, iban manga kanding. Huun, ya Allah. Na, siya kawin kambing yaun kasumbay. Wala'. Uy, siya nag-ibal. Allahu Akbar. Pasal, nagkahagad sila sa daakan sin Allah. In ikaw manusiya', kumplitu in akal niya. Matinik in akal niya. Bright. Guwapu in tindug niya. Malingkat usug. Way ka imatu sa akal sin manuk. In manuk nagkahagad, in ikaw, wala'. Wala' simugid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Allah, كالأنعام بل هم أضل. In manusiya' di' magsambahayang, di' sumugid sa Allah, biya' laung sin Allah. Mismu laung na mayta', biya' laung sin Allah binatang. Bukun aku, biya' binatang, Qur'an. Awn pa laung sin Allah pakapin. بل هم أضل, mas marayaw pa binatang. Ikaw bihaun na nagdurung ka di' magsambahayang. In bayta' sin Allah kaymu, mas marayaw pa in patu kaymu. Plansa in bagyu niya, disinti, degree, malaingkan di' magsambahayang, mismu Allah in namayta', mas marayaw pa in patu kaymu. A'udzubillah. Taud sin manusiya' bihaun na mas marayaw kanding. Banus. Allahu Akbar. Mabanus in manusiya' bihaun. Mas marayaw pa in ungguy. Ungguy. Allahu Akbar. Ha? Ubus marayaw tuud in tindug niya. In manga pagbagyu niya. Allahu Akbar. Ha? In manga bagyu niya imported. In sapatos, in t-shirt, in pants, imported. Malaingkan ha mata sin Allah, mas marayaw pa in patu kaymu. Allahu Akbar. Qur'an in namayta'. Allah, كالأنعام, laung sin Allah. بل هم أضل. Allahu Akbar. Awn na isab ini compare sin Allah sa tau di' magsambahayang. كأنهم خشب مسندة. Allahu Akbar. Mismu laung namayta'. In tau di' mag-ibadat laung sin Allah, na biya' batang sin kahuy, kiyakaun sin anay in lawm niya. Okay. Pitikun mu hadja biya' yan, mabuslut. Na laung sin Allah, biya' yadtu kaw, di' mag-ibadat kāku', biya' yadtu in tindug mu. Biya' batang sin kahuy, nahipu sin anay. كأنهم خشب مسندة. Allahu Akbar. In hambuuk ayat na isab, na laung sin Allah, كمثل الحمار. In manusiya' di' mag-ibadat, di' sumugid pa Allah, di' makahati sa agama sin Allah, di' humati sa agama sin Allah, na laung sin Allah, in sampul niya biya' donkey. Donkey. Himar. Allahu Akbar. Ya. Yadtu manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Hangkan na in-explain sin Allah. Apabila in manusiya' kamakahati sa, wayruun power niya, wayruun power niya. Isang pitik sa sin Allah kaniya, patay na kaw. ثم لقطعنا منه الوتين, laung sin Allah. Maluhit aku tuud, laung sin Allah, patayun. Putulun ku hadja, laung sin Allah, in asibiya ugat mu sa ū mu yan. Putulun ku na. Asibiya tuud, laung sin Allah, ugat sa utuk, kaputulun ku, laung sin Allah, patay na kaw. Allah, subay ubus, laung sin Allah, maglaku-laku kaw. Umatu kaw kāku'. Allahu Akbar. Ha? Na yan in explanation. Laung sin Allah, وكان الله بكل شيء محيطا. Ha ulian sin kiyapapanjari ku sa katan piyapanjari ku, laung sin Allah. In katan-katan piyapanjari ku, laung sin Allah, di' makatapuk kāku'. Clear na clear in hinang nila kāku'. Allahu Akbar. Kiraman katibin. Kaya, na awn na bihaun manga sample natu', ha. Sa' in laung sin Allah, in katan-katan makhluk ku, pitu lapis sa langit, pitu lapis sa lupa', wayruun nakagaib kāku' in hinang niya, laung sin Allah. Clear na clear, matampal tuud kāku', laung sin Allah, manga hinang niya. ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Laung sin Allah, mas masuuk pa aku kaniyu. In panghati ku, in pangatud ku kaniyu, mas masuuk pa aku sa ugat sin liyug niyu. Allahu Akbar. Ubus, maglaku-laku kaw. Ya. Na, tumtuma niyu. Shortcut sin ayat. Duwa lang in ajimatun natu', makasujud na kita ni Paul. Duwa lang. Duwa lang. Sawpama in manusiya', makahati sa duwa ini, kari pa sumambahayang, di' pa sumujud. Baliw. Kailangan ipa-check up sa amu ini mental hospital, karna' pindi akal niya. Unu? Apabila makasud sa pangatayan mu in Allah, under niya katan sa power in katan taga power. Hati niya wayruun umatu sa power sin Allah. Pasal in Allah, in power niya, kun. In manga power sin manga general, manga presidente, kailangan nila pa in manga plane, manga tangke, manga bomba. In Allah, di', kun. Patay na kaw. Okay, ah? Ikaruwa, makasujud na kaw, bukun kaw tulibagbag. In Allah, isud mu sa akal mu in asibi hinang mu maaslag, matampal kaniya. Asibi maaslag ha hinang mu, di' makatapuk pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaingatan sin Allah. Duwa lang. Duwa lang. Power, iban pangirab sin Allah sa hinang mu, makasujud na kaw. Amu na in laung sin Allah sa Suratut Tahrim, الله الذي خلق سبع سماوات. Ha. ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا، لتعلموا. Piyapanjari ku, laung sin Allah, in pitu lapis sa langit, iban pitu lapis sa lupa', iban awn balaw da ini butang ku, laung sin Allah, supaya kaingatan niyu. أن الله على كل شيء قدير. In Allah in nagkukontrol sa katan. وأن الله بكل شيء علما. Supaya kaingatan niyu in Allah Subhanahu wa Ta'ala, katan parkala' kaingatan niya. Matampal kaniya, manga kataw-taymanghuran. In question, hawnu magguwa' in mangi'? Pasal nasabbut ku kaniyu in Allah, wala' na papanjari sa mangi'. Marayaw lang. Maskin mangi' kaymu in dating niya, malaingkan sa Allah, marayaw. Sakit. Diyatungan sakit si imam. Pagdatung sin sakit, mangiya, mangiya na. Na, si imam magbati na malawm duun magtahajjud, pasal nagsakit. Di' siya makabati sa alaw na, way diyatungan sin sakit. In sakit yadtu mangi'. Malaingkan, nakaguwa' in marayaw ka nakapagtahajjud in imam yaun. Amu itu laung niya, in katan-katan piyapanjari sin Allah marayaw. May mangi', mangi' man yadtu. Ay, mangi', malaingkan amu itu parsababan na nakapag-ibadat kaw pa Allah. Malawm duun, miyari pa masjid, mayta' yan? Nahipu' aku sin problema. In problema mangi'. In resulta niya, alaw na pa yari na ha masjid. In mangi' lang, Laung niya pa nagbang na subu. Ano ba yan? Na problema in masjid. Allah, manga biya' na. Hawnu maguwa' in mangi'? Hawnu maguwa' in mangi'? Maguwa' in mangi' dayn sa manusiya' iban jin. Tumtuma niyu ba? Maguwa' ha babaw sin dunya in mangi' dayn sa manusiya' iban jin. Mayta' yadtu? Pasal in Allah dihilan niya in manusiya' iban jin sa sahwa. Kaingatan in sahwa? Amu in napsu. Okay, ha? Ikaruwa, in jin iban manusiya' dihilan sin Allah sa? In jin iban manusiya' dihilan sin Allah ha balaud. Awn balaud nila. Apabila in jin iban manusiya', ka in akal nila di' magad sa arrangement, ya, in napsu nila gamitun nila sa bukun agad sa arrangement sin Allah, pasal dihilan kaw sa aturan, way kaw miyagad, duun gumuwa' in mangi'. Tumtuma niyu, ha? Pagka in manusiya' balikan ku, dihilan sin Allah sa napsu. Dihilan sin Allah sa akal. Dihilan sin Allah sa balaud. Qur'an na, arrangement na. Arrangement, laung sin Allah. Apabila in manusiya', ka in napsu niya di' magad sa arrangement. Gumuwa' na in mangi'. Apabila in manusiya', ka di' magad in akal niya sa arrangement, gumuwa' na in mangi'. Kita'-kita' niyu, ha? Arrangement sin pag-asawa. Kailangan mamanhikan kaw sa pamilya sin babai, magdihil kaw sa unsud, awn schedule, magbichara. Laung mu mahunit yan, di' kita magad duun. Pag hunu kita, mag-meet malawm duun. Mangi' na. Gimuwa' na in mangi', mayta' yadtu, way kaw miyagad sa arrangement. Laung sin Allah, piyapanjari ta kaw supaya sumujud kāku'. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Na, nanugas di' magsambahayang, mangi' na. Mangi' na kaw. Pasal way kaw miyagad sa aturan. Duun in mangi', manga kataw-taymanghuran. In Allah, wala' napapanjari sa mangi'. Hangkan na, igun natu' sa tindug natu', apabila in manga anak natu' kamaghubugan, na adik, may kahanda' sin Allah. Ha? Larak in akida mu. Larak in pag-agama mu. Mayta' yadtu? Mayta' yadtu i-connect mu pa Allah in mangi'? Asal na mayta' Allah di' bukun aku naghinang sa mangi'. In naghinang sa mangi', ikaw. Mayta' nahinang adik in anak mu? Sabab kaymu ama' iban ina' tulibagbag. Allahu Akbar. Mayta' nahinang in anak mu seksi? Pasal kaymu ina', ama' tulibagbag. Wala' nakaraak sin Allah ha Qur'an in pagseksi kamu. Panaku kamu, wala'. Wala'. Na mayta' yadtu? Ay ikaw, ama' iban ina', wala' miyagad sa arrangement sin agama Islam, iyagaran mu napsu mu, gimuwa' in mangi'. Kaya, nakaw natu', ha? Di' pwede i-connect tanu pa Allah, in may kahanda' sin Allah naburu' sin anak ku yaun. Kahanda' sin Allah kari magsambahayang in anak ku, di', di', di'. Kahanda' mu ikaw. Allahu Akbar. Malaingkan, way pa nagbiyaan in anak mu, asal na kaingatan sin Allah, in magbiyaan. Asal na, kaingatan sin Allah, in magbiyaan in anak mu. Malaingkan in sabab niya ikaw, ikaw ama' ina'. Allahu Akbar, ikaw in managut sa Allah. Nahinang in anak mu adik, nahinang in anak mu di' magsambahayang, in masusun, in ukutan sin Allah adlaw kiyamat, ama' iban ina'. Hangkan na, tu ka solusyon, in malaung in anak, tu ka solusyon. Tumtuma didtu. Tu ka parkala' in anak, malawa' na sa agama Islam itu, malawa'. Hali nitu, da. One, saytan. Makaya sin saytan. In subul, ba'gu kiyawing, way nagbasa sa bismillah. Nalipung na siya. اللهم جنبنا الشيطان وجنب, way nagbasa. Laung sin saytan palakpak. Wala'. Okay, ah. Sambil manga pagtiyaun niya, na imam matulibagbag in kiyawa niya, ah. Na laung sin Rasul, apabila ikaw usug ka, pag-ubus magkawing, ibutang mu in lima mu sa, amu ini bundamunan sin babai, basahun mu in ini. Na in imam yaun na kiyawa mu magkawing, siya in kimawa sa lima sin usug, ginibiyaan niya. اللهم إني أعوذ بك من شر. Na si imam, in nangayu' sa amu ini, kakakangian si bukun ikaw apa na. Allahu Akbar. Ha, In yan na pagbasa, bukun duun sa public. Bukun sa public in patakaran niya. Duun na sa first night. First night, ayaw pa kaw mag-us-us, kumpiti in us sin asawa mu. Basahun mu yan. In anak mu, apabila tabukud sin basa mu yadtu, in anak mu, marayaw katan. Tabiya' da kuman hangka TV na, in majority bihaun sin manga tiyaun, na biya' yadtu nangandu' sa kani imam atu libagbag, kiyawan sin imam, imam in nakakuan. Allahu Akbar. Uy na, pag first night naglubak na magduga nangandu' kani imam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dayn pa sa pagkawin, way na dimatung. Ka in zawwajtuka, unu? Sa manga imam na way sayu'. أوصيكم بتقوى الله. Na. أوصيكم بتقوى الله. Way kawin niya ka, أوصيكم بتقوى الله. Allahu Akbar. Wala'. Kaya, in labas sin anak, matugas. Labas sin anak, di' magsambahayang. Labas sin anak, adik. Amu yadtu, kawin, أوصيكم بتقوى الله. Wala' kimug. Allahu Akbar. Ha? Na magduwaa kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa' in manga namakalandu' biya' yadtu hinang natu', ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasal maluwag in ampun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan, maluwag in ampun niya duun sa manga tau a magpangayu' sa ampun. In amu ini di' magpangayu' sa ampun, na laung sin Allah, bahala' kamu sa buhay niyu. Ya, pasal in Allah, ba'gu siya mag-react, ba'gu siya tumabang, makita' niya muna in kailangan mu. Apabila ipakita' mu pa Allah kailangan mu siya, na ampa siya mag-action. Apabila ipakita' mu pa Allah wala', di' mu siya kailangan, na laung sin Allah, bahala' ka sa buhay mu. Yan in shortcut sin agama natu', agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, bali, nakawa' natu', in mangi', wala' ha piyapanjari sin Allah. In mangi', gumuwa' sa manusiya' iban jin. Pasal in manusiya' iban jin, dihilan sin Allah sa napsu, dihilan sin Allah sa akal, dihilan sa aturan. Apabila in tū yaun, in sahwa niya di' magad sa aturan, mangi' na in labas niya. In akal niya di' magad sa aturan, mangi' na in labas niya. Biya' yan in situation, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Ha? Apabila practical sample, kapi. Kapi. Nagtimpla kaw sa kapi. Okay, ha? In arrangement sin kapi, kapi, gatas, sukal. Ana masarap. Amu yadtu in aturan. Nagtimpla sa kapi si Utu'. Biyutangan niya kapi, ampa asin, ampa toyo. Way miyagad sa arrangement, unu in labas niya? Laung niya mapait. Eh, ikaw in naghinang, kay ikaw in nagtimpla. Ayaw may ito, may nagpait, panghinanam niya, kahana sin Allah. Sige na lang, kahana ikaw. Eh, ka-normal mu, ikaw in nagtimpla. Way kaw miyagad sa arrangement, manga kataw-taymanghuran. Umi ka magad kaw sa arrangement, kapi, gatas, sukal, Allahu Akbar. Hulasan kaw sa lanab niya. Okay, umi ka di' kaw magad sa arrangement, kapi, asin, toyo, na. Nagkangingi parasahan mu, manga kataw-taymanghuran. O, irihil mu sa kahanda sin Allah. Allahu Akbar. Ha? Yan na si practical, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Dumayaw kitaniyu di ha babaw sin dunya. Apabila in napsu mu yan kamagad sa kitab, apabila in akal mu yan kamagad sa kitab, marayaw ka man ha dunya. Pinaka the best ka man. Okay, apabila di' magad in napsu mu sa kitab, kasumulang, di' magad in akal mu sa kitab, kasumulang, duun na gumuwa' in manga mangi'. Duun na gumuwa' in manga lutaw. Duun na gumuwa' in manga saytan. Duun na gumuwa'. Okay? وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.